mise Cheryl is Meiriceánach mé agus Táim im chónaí in gCarolina Theas. Bhí mé ag foghlaim Gaeilge ó 2014 ile ar níos agus arís. Is múinteoir agus udar mé Múinim scríobhneoireacht ag coláiste áitiúil agus ag ollscoil líne. Scríobh mé úrscéal fantaisíocht agus beidh sé foilsithe an fómhar I mí Dheireadh Fómhair. Is málam a bheith ag leith a bheith ag scríobhneoireacht agus a bheith ag cúr plandaí I mo Iardaoin. Tásúil agam go foghlaimid mé níos mó le linn an dúchlan seo foiil labhairt go háirithe. Mar bhfuil is agat clicáil ar nasc sa tuairisc bí linn más mhíle slán go fáil feice mé thu amárach.